Gaa^laa^tie 1419 wuov pin sou. Nzaangc jieqv, oix zuqc gan leiz-latc fai sienx Giduc. Da'3 zaang, da'1 yiemc. Meih mbuo hngongx haic nyei Gaa^laa^tie Mienh aah! Haaix dauh zoux faatv nduov meih mbuo hnamv dorngc? Yie mengh mengh nyei gorngv, Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic nyei jauv hnangv meih mbuo gan nyei m'zing duqv buatc jienv nor. Yie oix meih mbuo mbuox yietc zungv yie, mbuox yietc nyungc yie. Meih mbuo zipv Singx Lingh se weic meih mbuo ei jienv leiz-latc zoux, fai weic meih mbuo haiz kuv fienx ziouc sienx? Da'3 yiemc. Meih mbuo funx ndongc naaic hngongx? Meih mbuo longc Singx Lingh jiex ziangx gorn, ih zanc meih mbuo oix longc baamh mienh nyei za'eix zoux ziangx fai? Da'4 yiemc. Meih mbuo siouc kouv ndongc naaic camv se maiv lamh longc fai? Ndongc haaix maaih lamh longc nyei saah? Da'5 yiemc. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo yaac yiem meih mbuo mbu'ndongx zoux mbuoqc horngh nyei sic, se weic meih mbuo ei jienv leiz-latc zoux, fai weic meih mbuo haiz kuv fienx ziouc sienx? Da'6 yiemc. Hnamv mangc gaax Apc^laa^ham, ninh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Da'7 yiemc. Wuov nyungc, meih mbuo oix zuqc hiuv duqv sienx Tin-Hungh wuov deix se zoux Apc^laa^ham nyei zien zeiv-fun. Da'8 yiemc. Ging-Sou jaa-ndaangc hiuv duqv Tin-Hungh oix bun Janx weic sienx ninh duqv caux ninh horpc hnyouv. Ging-Sou ziouc jaa-ndaangc zunh kuv fienx mbuox Apc^laa^ham, Lungh ndiev mienh oix weic meih duqv Tin-Hungh ceix fuqv. Da'9 yiemc. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc ceix fuqv bun ninh. Fih hnangv nyei, yietc zungv sienx nyei mienh Tin-Hungh oix ceix fuqv. Da'10 yiemc. Da'faanh kaux leiz-latc nyei mienh zuqc zioux weic zuqc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh maiv ei nzengc leiz-latc sou fiev jienv nyei yietc zungv, wuov dauh zuqc zioux aqv. Da'11 yiemc. Hnangv naaic, buatc duqv mengh nyei, ei Tin-Hungh mangc maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. 12 yiemc. Mv baac leiz-latc maiv bangc sienx fim. zoux gorn-ndoqv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh ei jienv leiz-latc, wuov dauh duqv ziangh jienv. 13 yiemc. Leiz-latc bun mbuo zuqc zioux, mv baac Giduc zuqc zioux div mbuo ziouc zuoqc mbuo leih ndutv leiz-latc, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh zuqc kuangx jienv ndiangx, wuov dauh zuqc zioux aqv. 14 yiemc. Giduc Yesu hnangv naaiv nor zoux weic bun Janx haih sienx ninh ziouc duqv Tin-Hungh ceix fuqv hnangv ninh ceix fuqv bun Apc^laa^ham wuov nor. Hnangv naaic bun mbuo weic sienx Giduc ziouc duqv zipv Tin-Hungh laengz bun nyei Singx Lingh. Nor dauh Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac caux leiz-latc. 15 yiemc. Zuangx gorx-youz aah! Yie oix beiv yietc nyungc pou-tong nyei sic, se gorngv maaih i laanh mienh dongh hnyouv liepc ziangx ngaengc waac, haaix dauh yaac maiv haih guangc yaac maiv haih zipv tipv. 16 yiemc. Tin-Hungh laengz ziangx waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun, gorngv zeiv-fun wuov joux waac maiv zeiz gorngv taux yietc zuangx zeiv-fun, dongh mienh camv wuov nyungc. Ging-Sou gorngv taux nduqc dauh ninh nyei zeiv-fun, hnangv se dongh Giduc. 17 yiemc. Yie nyei en se eix leiz se hnangv naaiv. Tin-Hungh liepc ziangx ngaengc waac yaac laengz ei jienv ngaengc waac zoux nqa'haav 430 hnyangx. Tin-Hungh liepc leiz-latc daaih, mv baac leiz-latc maiv haih bun wuov deix laengz nyei waac ndortv fai maiv lamh longc. Se gorngv oix zuqc kaux leiz-latc cingx duqv nzipc Tin-Hungh oix ceix bun nyei nor, ziouc maiv zuqc kaux Tin-Hungh laengz nyei waac. Mv baac Tin-Hungh oix ceix bun Apc^laa^ham nyei, ninh ei ninh laengz nyei waac ceix bun mi'aqv. 19 yiemc. Wuov nyungc, Tin-Hungh weic haaix diuc liepc leiz-latc daaih? Tin-Hungh tipv leiz-latc daaih weic bun cing zuiz hnangv haaix nor zuov oix zipv Tin-Hungh laengz nyei waac wuov dauh Apc^laa^ham nyei zeiv-fun cingx taux se fin-mienh jiu bun dauh mbu'ndongx mienh liepc leiz-latc daaih. 20 yiemc. Zoux mbu'ndongx mienh maiv zeiz kungx tengx yietc bung hnangv, mv baac Tin-Hungh benx yietc dauh. Leiz-latc, norm leiz-latc, norm dauh leiz-latc nyei eix leiz, leiz-latc nyei za'eix. 21 yiemc. Hnangv naaic, leiz-latc caux Tin-Hungh laengz nyei waac maiv da'goih fai? Zungv maiv zeiz. Se gorngv Tin-Hungh liepc nyungc leiz-latc bun mienh maaih maengc ziangh, maaih ziangh maengc, mienh ziouc haih kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 22. Mv baac Ging-Sou gorngv lungh ndiev mienh zuqc zuiz nyei qaqv gunv weic bun sienx Yesu Giduc wuov dauh, wuov deix haiz duqv Tin-Hungh laengz ceix bun nyei ninh mbuo duqv daaih se weic ninh mbuo sienx. Mienh sienx Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux leiz-latc kuonx jienv mbuo hnangv kuonx zuiz-mienh nor. Zuov taux mienh duqv caux sienx Giduc ziangh hoc cuotv daaih aqv. 24. Hnangv naaic leiz-latc gunv jienv mbuo taux Giduc daaih wuov zanc weic bun mienh sienx Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. 25. Ih zanc sienx Giduc nyei ziangh hoc taux mbuo maiv zuqc leiz-latc gunv aqv. 26 yiemc. Meih mbuo yietc zungv weic sienx Giduc Yesu duqv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. 27 yiemc. Meih mbuo jiex wuom nyei leiz duqv caux Giduc juangc maengc ziangh ziouc goiv yienc. Duqv Giduc nyei fiem-fingx. 28 yiemc. Weic naaiv Yiutai Mienh fai Janx maiv ganh nyungc, zoux nouh nyei fai maiv zoux nouh nyei, m'jangc fai m'sieqv yaac maiv ganh nyungc. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh yietc zungv ziouc benx yietc nyungc hnangv. 29. Se gorngv meih mbuo benx Giduc nyei, meih mbuo ziouc benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun yaac oix nzipc Tin-Hungh laengz ceix bun nyei. O, laengz zingh haic Tin-Hungh. Mbuo zungv nzipc Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh yaac ceix bun mbuo nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo longc hnyouv nyei doqc Ging-Sou oc.